Rat asai klembangphu Litsong Rongphar bail longsi phatek pen jok-etlo. Sangpi Sati Tissopi aphan pe pen charchongponsi se kelang ahem an kachepon nang. Luchin Langso ahavar along hydroelectric project selam longle pusi rat atum Phuloni Revenue Circle asai hem along kachesong. West Karbi Anglong Labour Union atum pen Labour Protection, Child Labour lapen Anti Drugs lason thom aputhak cheroktok amei pamanpon. Nomati Youth Group atum pen patirpiponsi Kangthilangso lapen Hornat alangsun kapangthirpon. Litson Rongphar aphan Solomon Teron lamhoi kipidamdet aputhak Lumding Road KSA atum sodak pen pinrempon. Aphrangsi birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non adap abirta along pen Samyu Jang Terangpi, non arju-iktha birta angton pen. Kedamtang Chiti niphai nerkep arni Howraghat Police Station along rat asai klembangphu Litson Rongphar aphan 61/2/351/5/3 of BNS case pabonponsi raikom saiki atum pen nep ingnangponsi phatek along thapdamthotlo. Lapuson apor ahut penang an arat atum kepajokdunji aphan bor-ilo. Lapen bail tame longpon-etlo. Advocate Arkoi Kathar pen cherapdunsi bail palongpidun pen kedamtang Chiti niphai sirkep arni porphai throk apor malom rat asai klembangphu Litson Rongphar phatek pen nangjok-etlo. Phatek pen kejok ahut ongdung arat atum pen ning arongponsi rat asai klembangphu Litson Rongphar aphan archupon. Bangso aputhak Litsong Rongphar le phatek kejang kali, Karbi arat si kejang pu pen rat thurpaksi phatek pen jokponlo. Lasi lake rat si kehailo. Lapen Karbi amonit si lamhoi kipi pulote, lason a-Karbi, Karbi hejan kachehai unchot a-Karbi aphan pangtheksi Karbi arat atum ingsaipo pusi rat asai klembangphu Litson Rongphar pen than pachinipon. Isi bang kadokave rat do-an aphan me choro-iklo, lake neliphan le nangkarcho, neliphan le nangpathe kali, lake Karbi aphansi kapathe lapen Karbi aphansi karcho. Jasemet pet abangke pini Karbi si kejang, Litsong le kejang kali, pini Karbi si kejang, pini Litsong le kejang kali, pini Karbi akhei si kerem, Karbi akhei si kerem, halaso athe pen rat det thurpak kachetu pen pini laso along abang pini anuttin lamthe si chepaklangji ajoine pen halaso abangke akiro parpikpiklo kadokave do-an aphan. Lapen lahelo Karbi kachinghon lapen kachingri angthek abang lahelo. Lasi labangso Karbi kachinghon kachingri ning isipet eklai kejong si dopetlo pen thangnat thangnat kasiksak lapuson abangke kevangji lang apor tame ansose isi apor tame si Karbi atum kachingri isi angthek dolo pulo tangte, lasi jasemet pet ke Karbi akhei atum ansose kachinghon lapen kachingri lapen ning isipet kedo chepaklanglo pulote badu akhei tame longle inchi si tame nangthi un-e lapen itum akhei aphan badu abang puta nangpinrem un-e lapen nangparem un-e. Lasi jasemet pet Karbi atum kachinghon abangsi charli nangpo, Karbi atum kachepathe si neliphan det kali. Karbi akhei komane jongsi ke lapuson akesung kepho, komane abang pu jongsi kasiksak kepho pen anuttin oi, neliphan det kali, anuttin a-Karbi pulote anuttin chetokpak arjaptak pensi ne si angtong chebilo pen Karbi aphan ber un-e, Karbi alongle kon un-e lapen labangso pirthe sining rure tik labangso akhei kevir un-e. Lapen neliphan tame jasemet pet lahai longle phelang kapajok along neliphan jasemet abang terrorist pusi neliphan abang akoi nangkipi. Halaso akoi nangkipi. Neliphan non amat ke komat abang putong neliphan akoi nangkipi ne hala abang ha neli non amat chinilang sitame neliphan akoi nangkipi abangke terrorist pusi neliphan akoi nangpilo, hala abangke jasemet pen Karbi Anglong le jok nangji lapen Karbi alongle cherai bodi me hala labangso kachesong lake neliphan le terrorist pu nangji pu kali. Karbi akhei Sixth Schedule methang alongri along longle phelang kachehang abang pu atum si pini terrorist pu nangji pu, hala ke Karbi akhei pu nanglang plot chadi. Apotsi hala along halaso abangke ilitum non kevangji lang apor ansose abangke isi angtong chibi nanglang kali pulo tangte non ateng nangkelang plot abangsi halaso abang do-ik bompo. Lasi lahelo Karbi kachinghon kachingri angthek abangke pini neliphan sitame rat det kachetok kethurpak pen ke neliphan sitame ke prapjin pen lapen law and order tame isi ardi abang nangpi nangkok lapen nangjokvan pen isi abar sai abangke nanglangkoklo. Kedam angkang abang itum lapu chethan pon-ik bom nangthe, pini abangke jasemet pet abangke ilitum ke tongsar mong ason lo yo, kangting ra kangting apor lo, lasi dak penang arlo keklem kedam kasiksak athak pen lapuson kaprek prek alam ta dome do-ik ping, lasi apor keme ahut ilitum chethan-ik pame nang. Te jasemet pet abang ke ethevet lo, Litsong Rongphar jindabad pu nangle, Litsong Rongphar long live pu nangle, Litsong Rongphar achethe pading nang pu nangle, pilum pu-i pu ne Karbi long live, Karbi chethe pading nang lapen Karbi pahai nang pu hala abang si kaita itum ningje nangpo. Hala abang apor si thanpo, jongsi Karbi pule Karbi arat si ingsaipo, lapen jongsi komatne keche si jongsi case nangpi hala aphan Karbi rat si ingsaipo, hala ke chechak ding nangne. Lasi halaso abang ke rat det tame cherok to lapen Karbi hijan chi-un chot a-Karbi aphan, lapen non apor Karbi atum cheber un chot aphan pule labang ke non jasemet Karbi atum hala abang kelang pang pangching nangpo, hala abang pangthek nangpo, hala jasemet be. Lasi itum ke pirthe do-an alam itum chethan-ik bom nang, lasi. Langhin MAC constituency keparlo Phuloni Revenue Circle angkang Luchinlangso havar along hydroelectric project keselamji pu along Luchinlangso havar arat atum chedon un thekthe lapen selam longle pusi kedamtang Chiti niphai sirkep arni Phuloni Revenue Circle asaihem along kachesong pon. Laso akachesong pon along APHLC, KSA atum ta cherap chetudun. Hydro power project deng nangne. Hydro power project deng nangne. PPG deng nangne. PPG deng nangne. Hydro power project deng nangne. Luchinlangso ahavar along hydroelectric project selam lote dem teng lote mo ke rong alom lang inglum etpo. Lapen laso ahavar arat atum sai kachotiki aphan akesung dokokpo. Lasi hydroelectric project selamledet nangji pusi APHLC tiripi amaiphu IAS retire J I Kathar pen than pachini pon. Nelitum dak Binhum lapen Luchinlangso area along rong kre-isi lang panglum etji pu alam. La hydroelectric power project hadak bisi dam tengsi lam lang panglum lapji. Lapen laso keklemji ke Adani atum, Adani atum apoisa pen, lapen laso apoisa la itum a-council atum ke enpo, lapen hadak compensation ta longle ta alanglitum kachonghu pen patta cheselampo la CEM EM atum, lasonsi halatum ke kachesik. Lapen kachesiklo, lapen keklemji pu, lasi nelitum ke kroikre, nelitum ke patta ke kam ave, longle ke patta ke kam ave, longle abangsi kenangji. Patta ke lake, ikoi compensation ke lake, netum nangne compensation, patta pu abang kali, compensation ke nangne, netum longle si kenangji. Compensation ke lake, poisa long seta lake, ningkan isi ba chiklo jon ni jon thom si ikdetji. Ta longle abang ke lake, ningkan suri suri ta lake longle ke doverji. Ha, itum aso, asu aso atum anta lake, akam enbom mejilang. Lasi nelitum pulo, laso hydel project la lang keteng ra nangpanglum rapji pu akam abang ke netum chekroidunde. Bangso along Phuloni Revenue Circle keparlo keche aso atum aphan list pen kipi ke ka-mistake kalilo. Lasi non aphi kelar thupu ke akam amatsi avelo. Athe Karbi Anglong ke Sixth Schedule. Lasi ladak ke inglong aso akhei kali atum an ke longle patta kelongji aron ave pusi KSA atum pen than pachini ponthu. Ting mistake pu alam si ningje rong lake. Sitame itum kadokave ta chini. Karbi Lo Charli Asong pen chenglo Karbi Anglong arat do-an atum chini. Netum ta Sixth Schedule along ketok a-theklonglo ladak ke pilo printing mistake thanglam ta aveche. Non-tribal atum abang ke dak ke longle ke amen ta che-en un-e, list ta pilongle, lapen transfer ta longle. Pulote kosonsi printing mistake la. First ke kopi ba ke draft ke lake kechokveklo lake printing mistake alam ave. Sitame Tuliram Ronghang pini abang ke kechomatha abang ke pilo printing mistake pusi purong. Lake komat aphanlo ne pate ke lake dak kedo non-tribal atum aphan jasemet pen Bongali atum aphan, Bihari atum aphan, alanglitum aphan lam athe karjul ta ajoinesi pini itum Karbi akhei atum aphansi nangpasung rong. Theklonglo patumi he jong tame itum aphan aron ateng pen chari chalom ponpedet pensi pini dak ke itum along Bongali akhei ta nangbuiplaklo, Bihari ta nangbuiplaklo, Muslim akhei ta nangbuiplaklo, dak non-tribal atum dopiklo aron re pen. Itum jongsi aron ateng pen do pulote latum kaprang pensi damlapji ke. Non ke lason klemkledet ajoinesi itum akhei abang ke sungbom vangbomlo. Si KSA atum kachesong, hala PGR VGR pen tame dak Karbi arat atum kachesong ko-an lone, ta pini arni anta pilo pachun thekthedet. Kopi pulo pachun thekthedet pute dak PGR along kedo, ya, Phelangpi along ta Bihari side apot, dak ta Bongali akhei side apotsi alangtum non anta pachun thekthedet. Konane tongsi kaprek akhei ba Muslim atum jongsi dokok pulo tangte latum aphan tharledet tahai. Sitame pini alangtum mai pilo Hindu pu lason kepathe ajoinesi alangtum aphan alon pathe ponbomlo lapen kaprek kaprek tame avarsai pi ponbomlo. Lasi lahai abangke aron ateng klem nangji ta, government land ko ke madu ta dolongle pusi tokdak ladak ke komat ma ke dolo te dak ke ketharle ke lake a-right dolo. Lapen non itum theklonglo dak Phuloni revenue circle pen la pilo Volongkom Aji along irrigation along tame ni 15 an apor pilo. Itum ni 15 abang chokpo angdeng nanglelo. Lasi laso ni 15 angbong chokdet pen non ta chethar alangtum damdelang. Dak pen damde pulo tangte labangke free vek nangji mate eviction vek nangji pusi pini kur Tuliram Ronghang lapen Himanta Biswa Sarma atum tame nelitum pen so dak pen pachinilo. Jongsi tharleledet, laso notice period pen tharlele pute kevangji alam abangke nelitum pen tame suri suri amurik vang pen chesong nangkokpo labangke. Lapen isi alam abangke longle ke kaprek along ko-an ma company aphan kipi abangke nelitum ke chedondundelo, dak ke jongsi kenangsot pute itum evi iphik tame kachipi aphan tame itum pen ready lo. Karbi Anglong Autonomous Council along non kacharibom atum Karbi Anglong ta chingthurdunbomlo pusi mei along lam jaiponverlo. Bonta rong rup along tovar keheno pen kesung kejok un-e pin ahavar ta dobomlang. Lasonsi Nijang Karbi Anglong lakha sirkep Amreng MAC constituency keparlo Jirikindeng pen kilometer 20 susi kahelo Manpikro pen chenglok rong throksi arong ahavar tovar kehenopik ajok Hemkong along anta dam un-e. Laso ahavar arat atum ko-an aningkan pen lone lapusonsi kesung pen chechak nangbomlo. Lapen Manpikro arong amekar Rajen Kro achor Sangpi Sati Tissopi keso kacholong penang an arji dinglo. Lasi laso keso kepameji aphan Manpikro arong pen Jirikindeng along an si kachelangji aphan ta pe pen charchongsi chepon nangkoklo. Rajen Kro atum keduk thektik, lasi keso kachelangji aphan kesunglo. Lasi laso keso kachelangji aphan nangrapdunvek tha pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan kachiningri. Lapen laso ahavar aphan prapjin pen mesen atovar nangselam pivek tha pusi chiningri ponthu. Mukoilum pen Milgipson Tokbi, Karbi Longri Abirta. Limeng Rajen Kro pulo. Neli chor ke keso kephung, keso kesiksak lapuson henlo lasi. Kahai Tuliram sir le nangrap pute ning arong pari punya le. Nelitum la Ami pen Amreng adak la rong throksi arat akesung abangke pini abangke theklonglo, lapu Krohem asor lo, Rajen Kro achor, Sati Tissopi. Alangli keso adi dingpiklo, sitame hadak ta keso chelangbom ta un-edetlo. Hoi thik sitame lasi pini la hospital along kapeliji aphansi nelitum vangbomlo. La abangke lalo, lasi tovar akesung abang lalo, Amreng la langroi chaklok masi Amreng ta delong ave, bonta kabor-ilo, pusi nangchekabom, nangchekabor-ilo ma vanglo, ma nanglelo, lasi non ka Team Karbi Anglong mate Karbi Anglong kethe keding atum aphan kachiningri alamthe abang lapu helo. Prapjin pen nelitum aphan labangso la Ami pen Amreng adak labangso arong along prapjin pen nanglitum mesen avarsai mate tovar mesen nangkepiji lapen delong nangkepiji aphansi nelitum laso media through pen nanglitum la Karbi Anglong kethe keding aphan pachinilo. Methang alongri longpat kachepangthirpon pen alir abolon kachepipon ke akenangsot pu mathaponsi lakha 16 Nomati Youth Group atum patirpiponsi Kangthilangso lapen Hornat alangsun along kapangthirpon. Laso kapangthirpon along Nomati Youth Group meiphu Buronson Terang, kongchunbang Mindarson Rongpi, lapen Hornatpi alangsun meiphu Mongol Rongpi, kongchunbang Rakesh Hanse, dun meiphu Borsing Singnar atum chetongdun. Kangthilangso heloving pen nangkejui atum dopik, bonta choran kecho ahem kavedet ajok kesung dokok titilo. Lasi prapjin pen bang 200 sose kejang choran kecho ahem kim vektha pusi Nomati Youth Group atum pen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan kachiningri. West Karbi Anglong, Bithung Rengthama constituency keparlo, Rongmindar Pathu Aklam along West Karbi Anglong Labour Union atum pen Labour Protection, Child Labour lapen Anti Drugs lason thom aputhak cheroktok amei pamanpon. West Karbi Anglong arlo koson pensi labour atum aphan keraikom unjima alamthe klardak pen thanpon. Adunthu arta kave a-osomar mate ningkan 18 plengple aklimsomar atum ke sai chongdat longle lahai asai along tame West Karbi Anglong Labour Union abitung atum pen kelang kacharidunji aphan ta chingki chethanpon. Lapen kejutsi non apor ove kimi atum drugs kecho aphai batpik khangjanglo. Lasi lahai pen khangdunji pulote a-osomar api apo atumsi cheroktok pen donangji pusi West Karbi Anglong Labour Union amaiphu Manav Kramsa pen than pachinipon. Labangso ajaimek along Hamren Branch lapen Dongkamukam Branch kimi committee atum aphan appointment letter tame West Karbi Anglong Labour Union amaiphu Manav Kramsa arideng pen pi pajirpon. Jaimek along West Karbi Anglong Labour Union amaiphu Manav Kramsa kongchunbang, Dipanjali Amsi, District Committee maiphu Bipul Terang, Dongkamukam Branch Committee, Hamren Branch Committee atum lapen kaprek kaprek manpeng kedo atum chetongdun. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Ilitum la West Karbi Anglong angkang lapen ke la district kethom, West Karbi Anglong lapen East Karbi Anglong Council, laso la district kethom arat tame isi rat ahong ja si pini, mane isi nelitum chepaklanglo. Je ilitum adet along labour atum mane sungpikpiklo, lasi laso kachongdat. Nelitum la pini labangso West Karbi Anglong pen labangso amei kedeng nangkok abangke child labour, lapen drugs awareness, lapen nelitum la labour protection. Labour protection kedo nangkok athe abangke, ilitum adim along ke dak la West Karbi Anglong la district kethom adim along ilitum tan pen kevang labour dopik, lasi pini labangso amei along pangdakponlo, non ke labangso achiklo 26 pen an ke ladak la West Karbi Anglong angkang sitame, mane ne pini amei along pen order pilo je angtan pen kevang labour alongsi itum along do pulote itum aphan la labour union atum aphan si kachingki kachingvai ave pulote labangke netum aron ateng pen mane nep nangkokpo. Lasi netum la labour protection abangke itum lahai awareness labangso kachethan kachepari ponsi netum pini labangso amei ponlo. Athe netum la district kethom aphan netum registration etlo, lasi labangso rat ahong jai along mane isi kachepaklang amei lo, lasi rat aphan kapachini amei lo, apotsi netum la labour protection abangke laso klardak pen Karbi Anglong arat aphan, district kethom arat aphansi kapachini aphansi pini netum labangso amei dengponlo. Pini Chiti niphai 9 arni Lumding Road KSA atum pherangke amei kangni. Karbi atum alongle phelang keche aso atum along pen jokvan nangji pusi kachesong asong japo Litson Rongphar aphan inut Solomon Teron pu lamhoi pidamdetsi raikom saiki atum Litson Rongphar aphan hem kangsam thapdam thot aputhak Lumding Road KSA atum ning kangsamse chepaklangponsi Solomon Teron aphan sodak pen pinrempon. Lapen Lumding Road KSA atum pen longle phelang kacheraikom along akachesong atum along kaiketa arjapdun thipji pusi pachinipon. Tame isi ningduk abang lalo, je non hejong patumi alam lo, akehai Litson Rongphar alangli ta ka ilitum Karbi akhei, Karbi longri jok nangji pu kachesong abang pu. Sitame komatne atum je alangli amen chinilo nelitum, Solomon Teron akehai pusi birta longlo, hala lamhoi kipi ta. Lasi nanglitum, ilitum Karbi angbong alam pina, nanglitum kopine alam kachepho labang ke nelitum chini un-e. Tame non ason lahai khei longri aphan chesongbom ahut, la avi phungchit ahut kepatiku bini pu pen komatne aphan le lamhoi kipi tangho. Lahai hui abang ke ilitum Karbi angbong ke emethang angbong abang lahai abang chematha pame pensi ilitum abang klem nangji pulo. Lasi majok le lason keklem petame labang ke komatne kachesong alongsi kam khedunlo pusi nelitum abang ke labang condemn lo. Nelitum Karbi Lo Charli Asong pen labang ke pinremlo. Athe Ajat asong mele chetong noi putame Karbi aphan mate la ilitum Karbi longri aphan apharman kachetonglo putangte ajat asong mele chetong tame ilitum abangke kadokave ilitum support nai. Ajat party pen non, party BJP, Congress punon, ASDC punon, APHLC punon, ajat party atum tame Karbi akhei aphan jongsi ma Karbi longri aphan jongsi kachetong pilo putangte ilitum kacharap dunsi nangji. Lasi lason son konane jakong pabomji aphansi konane lamhoi kipi tong, lahai abangke ilitum abangke condemn lo. Lasi ilitum along, non suluk suda theklonglo kadokave ta, ilitum Karbi Anglong along, ahin ahin Karbi Anglong along, konat mana aso atum, dak alongri kalidet atumsi nangkachetong along along. Konane ilong le langdam ta apitung ke-ong nangkachetong. Lasi lasonsi pining an abangke nanglipik anlo, pi pulo nangkilit putangte aphai nangkechan pulo. Lasi lason aphai nangchanbomlo putangte bang lapusi nang-arlubomji. Lasi dak daito komatlo putangte lata emethang chipudam lote. Ilisi adim aklok kepeklo. Ma ilitum dak ilitum authority do, council pen tame kelang kachari kepangkre ajok pusi pinakokpo. Lasi lahai hui ta chipudam lote emethang alongsi kechokche do, pini arni bang nangchetong pok ke. Lasi komane monit parisi Bengali Samaj pune pine laso organization pen tame la dipok de pu abang pu. Karbi Anglong Autonomous Council along pen a CEM, mate ilitum Karbi Anglong along anghoi kangtuinei abangphu a post, laso CEM a post aphansi nangpasuntuk ta un, nangparuthukrek ta un pu asonsi kaningje. La-an ajakong chelong alo. Pi pulo pute la, lake bang aphai nangkebat ajok. Lasi Karbi Anglong CEM aphan asonsi langtolo putangte ilitum rat ke kopilo? Lama thanai ilitum. Ilitum rat kopilo, ilitum rat ke thangta kalilo. Ilitum CEM anghoi kangni abangphu aphansi pini arni Doctor Tuliram Ronghang tahai mane kangni. Sitame anu kaprek ta laso anghoi nipo. Tangte laso anghoi aphansi pini nangchilen sai putangte pi pulo pute lake bang aphai ke-onglo, netum ta chedak dun unlo pu a chesinde ajoinesi pini arni laso alamthe nangkeklang. Lasi lahai ilitum matha parsik nangji. Lasi non kon komane ilitum longri aphan, khei aphan kachesong kepangtangji, ma chesongbom atum aphan ke lason son konane party kuk dun aphan ke majok ta klemde ri. Lasi ason abang ilitum Karbi Lo Charli Asong abang ke condemn lo. Lapen kadokave la Karbi arat sitame la konat mana bang tan abang ke bang atum aphan ke adim aklong kepek abang ingtoli lo Karbi Anglong dak. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.